Сендерді жаңа сыныптастарыңмен таныстырғым келеді. Таныстық ағай. Мен келгенге дейін тыныш жүрдіңдер, бірақ енді жағдайларың қиындайды. Бүгін омарлармен сөйлесіп осы жаққа шақырса қайтеді деп ойлаймын. Бері қара, маған ол туралы айтушы болма, оғылшан. Бауырлар телехикаясы. Әкемнен қалған сағаттар жиынтығы бар. Солардың қайда екенін білесің? Ана Омар деген жігіт бар емес пе? Сол бірнешеуін алыпты. Қап, мына ауруны қара. Ол сағаттардың біреуінің өзі қыруар ақша тұр.